Bienvenidos a mi canal Aula en Casa. No olvides suscribirte, darle like, comentar, compartir y activar la campanita. Leamos juntos el teatro. El teatro. Guillermo Solano Flores. Mis amigos y yo haremos una obra de teatro. Queremos representar una historia de castillos, naves espaciales y planetas. En la historia de la obra hay brujas, hadas, dragones, duendes y astronautas. Cada niño representará un personaje. Yo seré el mago. En los ensayos, cada uno aprende lo que tiene que decir. A mí me toca decir: tripitú, tripitú, que aparezca el dragón azul. Por fin llega el día en que hay que actuar. El público espera, el telón se abre y empieza la función. Hay muchos personajes, gigantes enojones, tías lloronas y diablos risueños. Todo es de mentira, pero actuamos como si fuera de verdad. El final de la obra es lo mejor. El astronauta llega a su planeta, salva al dragón azul y se casa con la princesa de cristal. Al terminar la obra, el público aplaude mucho. Todos los actores agradecemos contentos los aplausos. La obra ha sido un éxito. Repasemos juntos las sílabas y las palabras. Plu, pli, pla, ple, plo. Bro, bri, bre, bru, bra. Blu, bla, bli, ble, blo. Cru, cri, cra, cro, cre. Cle, clo, cla, cli, clu. Dru, dre, dro, dri, dra. Fre, fro, fri, fru, fra. Fle, fla, flo, fli, flu. Gri, gro, gre, gru, gla, gli, glu, glo, gle. Brújula, broma, Brandon, brazo, bruja, lumbre, brinca, abrir, bravo, abrigo, waffle, flama, flecha, fluido, flores, flotar, flamingo, floriana, fluir, afligido. Gladys, iglesia, inglés, glicerina, iglú, regla, glaseado, gloria, glorieta, Mowgli, ombligo, blanca, pueblo, blas, blusa, mueble, tablero, cable, bloques, amable. Madre, cocodrilo, Andrea, taladro, padrino, cilindro, dron, drenaje, dragón, piedra. Fruta, frambuesas, frutero, frondoso, Francisco, frijol, freno, fresa, frotar, frío. Clavo, Claudia, Clemente, clave, clases, mezcla, chicle, closet, triciclo, clara, cristal, crema, escritorio, cruz, Cristi, Croacia, croar, crayola, micrófono,
cráneo, Griselda, ogro, mugre, grande, gracias, grosella, Grecia, grillo, grueso, gruta, diploma, pleito, multiplicación, plácido, maple, aplicado, plumero, plomero, pluma, planta. Toma tu cuaderno. Vamos a escribir la fecha. ¿Qué día es hoy si ayer fue miércoles? Jueves, muy bien. Vamos a escribir jueves con la J, con la del señor cansado, ¿verdad? La mayúscula de preferencia, hazla con color rojo. Jueves con la de palomita, acuérdate. Y se debe de ver bien la diferencia con la letra U. Jueves. Y si ayer estuvimos a 9, hoy ya cómo estamos, a 10, perfecto. 10. Continuamos haciendo nuestra fecha. ¿De qué mes? De marzo, perfecto. Va con la letra del zapato, exactamente, ya me dijeron por aquí, muy bien. Ahora díganme, ¿de qué año? Del 2022, perfecto. ¿Ya terminaron? ¿Verdad que está muy fácil? Muy bien. Pon atención a tu pantalla. Vamos a leer y a contestar nuestra lectura de comprensión. Ayer fue mi cumpleaños. Invité a muchos amigos. Mi pastel era de plátano con un bonito dibujo del planeta Saturno. Para no contaminar, cada uno llevó su plato y su vaso. Usé mi playera nueva de color morado que me compró mi tío Plácido. Todos me aplaudieron. De regalo, mi mamá me llevará el fin de semana a la playa. Después de haber leído la lecturita, vamos a contestar estas 4 preguntas. Pon mucha atención. Díganme, ¿de qué sabor era el pastel? De plátano, muy bien. Eso vamos a contestar en la pregunta número 1. Recuerda que como vamos a empezar a escribir y después de puntos se escribe mayúscula, ¿verdad? Con mayúscula, plátano. La sílaba que conocimos esta semana, ¿verdad? Plátano. Ya te quedó así con acento en la primera A. Punto. Pregunta número 2. Dice, ¿qué dibujo tenía el pastel? Muy bien, del planeta Saturno. Eso vamos a escribir en el segundo rectangulito. Del planeta, otra vez la sílaba que conocimos esta semana, del planeta Saturno. Es nombre propio porque es nombre propio del planeta, por lo tanto va con mayúscula. Saturno. Del planeta Saturno. Punto. Bien fácil, ¿verdad? ¿Vas conmigo? Muy bien. Ahora voy a leer la número 3. Dice, ¿quién le regaló la playera? A ver, díganme quién le regaló la playera. Muy bien, su tío Plácido. Perfecto. Entonces, en el número 3 vamos a escribir así como me contestaron, así deben de escribir. Su tío con acento en la I.
El nombre del tío es un nombre propio, ¿verdad? Va con mayúscula. Plácido. Lo demás ya va con lapicito. Su tío Plácido, con acento en la A, con la de Ceci. Su tío Plácido. Nos falta una preguntita más. La número 4 y dice: ¿a dónde irán el fin de semana? ¿A dónde se lo van a llevar el fin de semana? A la playa, muy bien. Así como me contestaron, así tenemos que escribir para que esté completa nuestra frase. A, espacio, ya está en la pausa. La playa. Ya les quedó así. Punto final, porque hemos terminado de contestar nuestras 4 preguntitas. Toma el material como el que aparece en tu pantalla y pégalo en tu cuaderno. En esta sopa de letras se trata de encontrar los nombres de estos dibujitos. Vamos a mencionarlos para saber qué es lo que tenemos que buscar. El primer dibujito es un plátano, planeta. Este es un plato, una plancha, pluma. Este es un plomero y los últimos niños son los niños del pleito, ¿verdad? Bueno, te voy a ayudar con el primero, plátano. A ver, vamos a buscar plátano aquí. ¿Dónde dice plátano? Ya lo encontré. ¿Tú también? ¡Qué bueno! Vamos a juntar las sílabas de plátano para que ya quede completa la palabra aquí en nuestra sopa de letras. Plátano. Ya quedó así. Puede ser el color que sea. Así vas a buscar los siguientes dibujitos y cuando termines le muestras tu hojita a la persona que está contigo para que te supervise y te diga si lo hiciste correctamente. Toma el material como el que aparece en tu pantalla y pégalo en tu cuaderno. En este ejercicio tenemos que escribir los nombres de las figuras aquí adentro de los rectangulitos. En el primer dibujito vamos a escribir pleito. La sílaba que estamos estudiando, la sílaba compuesta, va de color rojo. Pluma, diploma, multiplicación y plátano. Yo lo voy a hacer en el pizarrón. Tú, si ya sabes escribirlo correctamente, pausa el video y después ya nada más comparas que no te hayan faltado algunas letras o acentos. ¿Sale? Los que todavía les cuesta un poco de trabajo, vamos a hacerlos juntos. ¿Qué dije que representaba el primer dibujito? Pleito. Escriban aquí adentro pleito. La sílaba ple va con color rojo. A ver. Play. La I ya va con lapicito. Pleito. ¿Ya les quedó así? Muy bien. La siguiente figurita, dibujito, es una pluma. La sílaba plu va con rojo. Acuérdate que es la que estamos estudiando. Pluma. Qué fácil, ¿verdad? Es una palabra muy sencillita. Pluma. Todos debemos de terminar juntos. ¿Qué es el siguiente dibujito? Ahí les dice. Diploma, muy bien. La sílaba plo va con rojo, exactamente. A ver, escribimos diploma. Nada más la sílaba que estamos estudiando es la que va con rojo, diploma. Luego es una multiplicación. A ver, es una palabra larga, no les debe de faltar ninguna letrita. Escribimos ahora sí con rojo, El pisito debe ser el mismo para las letritas, acuérdate,
Multiplicación con acento en la O, con la de Ceci. Multiplicación. No te vaya a faltar ninguna letra. Aquí sí ten mucho cuidado porque es muy larga la palabra. Multiplicación. Y por último es un plátano. La sílaba pla va con rojo. Escribimos pla con acento en la primera A, en pla. Plátano. Y ya nos quedó así. ¿Ya terminaste? Muy bien. Te recuerdo que la coloreada la dejes hasta el final de nuestra clase. Este ejercicio es de lectura. La persona que está contigo debe de estar atenta si lo haces correctamente para que puedas colorear tu estrellita de amarillo. Toma tu cuaderno de cuadro. Vamos a trabajar en él. Hagamos nuestra orilla. Tache. 1, 2, 3. Tache. 1, 2, 3. Taché. 1, 2, 3. Tache. Y así continúa. 1, 2, 3. Hasta que termines tu orilla. Hoy vamos a trazar la letra R, que en el abecedario se llama R. Es muy facilita. Vamos a trazar primero la minúscula. Punto 2 o punto de en medio. 1, 2. Fíjate muy bien. Vas a hacer un palito al tamaño del cuadrito, en forma vertical. Por ahí mismo te regresas y antes de llegar a la esquina le das vuelta y llegas a la otra esquina. Muy fácil, ¿verdad? Otra vez, punto de en medio, una rayita, te regresas por ahí mismo, no llegas a la esquina, llegas enfrente a la otra esquina. Es la letra R. A ver, otra vez. No debes llegar a la esquina cuando te regresas. Le tienes que dar vuelta un poquito antes. R. R. Está muy fácil, ¿verdad? R, 2 puntitos, y así continúas hasta terminar tu renglón de la minúscula, R minúscula. En el siguiente punto 1 y 2 vamos a trazar la R mayúscula. A ver, punto 1 y 2 haces una línea vertical. Hacemos medio puente. No debes de llegar a las esquinas, acuérdate. Para que sea la R de esta esquina a la otra esquina, debes hacerle una línea. Y ya quedó la R mayúscula. ¿Ya viste? Está bien fácil, ¿verdad? 2 puntitos en el punto de en medio. Punto 1 y punto 2. Medio puente. Y de esquina a esquina. Otra vez, pon mucha atención, puedes hacerlo con tu color rojo. Si no te sale muy bien, utiliza tu lápiz, procura no estar borrando mucho. Punto 1, punto 2, hacemos el medio puente y de esta esquina a la otra esquina. Otra vez, punto 1, punto 2. Hacemos medio puente y de esquina a esquina. ¿Verdad que es fácil, fácil? Muy bien. Por aquí me dicen que ya están terminando. Bueno, empiecen ahora otro rengloncito de la minúscula. 2 puntitos y así hasta que termine su renglón. En el siguiente punto 2 o punto de en medio, vamos a hacer otro renglón de la R minúscula. A ver, una línea, punto de en medio, punto 2. Por ahí mismo me regreso y antes de llegar a la esquina le damos la vuelta. 2 puntitos.
punto de en medio, por ahí mismo me regreso y antes de llegar a la esquina le damos vuelta y así continúan hasta terminar su rengloncito. Falta aquí abajo otro renglón de la R mayúscula. La persona que está contigo tiene que supervisar que lo estés haciendo correctamente y que termines tus 4 rengloncitos. Recuerda que en la caja de descripción encontrarás la liga a todos los materiales. Deja en los comentarios el emoji de un planeta. No olvides suscribirte, darle like, comentar, compartir y activar la campanita. ¡Adiós!